Le doute est à l'origine de la sagesse. La science est une connaissance organisée. La sagesse est une vie organisée. La sagesse n'est pas le produit de l'école, mais de la tentative de toute une vie de l'acquérir. La sagesse est le pouvoir de mettre notre temps et nos connaissances à bon escient. Ce n'est pas l'homme qui a trop peu, mais l'homme qui a envie de plus, qui est pauvre. Un homme sage ne perd jamais rien s'il a lui-même. Le silence est le sommeil qui nourrit la sagesse. La discipline est sagesse et vice-versa. La grande sagesse est généreuse, la petite sagesse est controversée. La sagesse navigue avec le vent et le temps. Un imbécile est connu par son discours et un homme sage par le silence. Le signe le plus certain de sagesse est la gaieté. Il n'y a qu'une différence entre un homme sage et un imbécile. La connaissance parle, mais la sagesse écoute. Ne dites jamais non 2 fois si vous le pensez. La sagesse n'est rien d'autre qu'une préparation de l'âme, une capacité, un art secret de penser, de ressentir et de respirer des pensées d'unité à chaque moment de la vie. Tout vient à temps à celui qui sait attendre. La logique est le début de la sagesse, pas la fin. Beaucoup de sagesse consiste simplement à réaliser les conséquences à long terme de vos actions. Plus vous êtes prêt à regarder à long terme, plus vous allez sembler sage à tout le monde autour de vous. Nous ne recevons pas la sagesse. Nous devons le découvrir par nous-mêmes après un voyage que personne ne peut faire pour nous ou nous épargner. La sagesse cesse d'être sagesse quand elle devient trop fière pour pleurer, trop grave pour rire et trop égoïste pour chercher autre chose qu'elle-même. Éloignez-moi de la sagesse qui ne pleure pas, de la philosophie qui ne rit pas et de la grandeur qui ne s'incline pas devant les enfants. Un homme a au moins commencé à découvrir le sens de la vie humaine lorsqu'il plante des arbres d'ombrage sous lesquels il sait très bien qu'il ne s'assiera jamais. Éduquer l'esprit sans éduquer le cœur n'est pas du tout une éducation. L'honnêteté est le premier chapitre du livre de la sagesse. La devise de la chevalerie est aussi la devise de la sagesse, de servir tout le monde, mais de n'aimer qu'un seul. La sagesse et l'intelligence profonde exigent une appréciation honnête du mystère. La sagesse, c'est savoir quand on ne peut pas être sage. Les 2 pouvoirs qui, à mon avis, constituent un homme sage sont ceux de porter et de tolérer. La sagesse, c'est garder un sentiment de faillibilité de tous nos points de vue et opinions. Beaucoup de sagesse va souvent avec le moins de mots. Une partie de la sagesse est de savoir ce dont vous n'avez plus besoin et de le laisser partir. Le jour où vous plantez la graine n'est pas le jour où vous mangez le fruit. La sagesse ne consiste pas tant à savoir quoi faire dans l'ultime qu'à savoir quoi faire
ensuite. L'imbécile pense qu'il est sage, mais le sage se connaît lui-même comme un imbécile. Le silence à la bonne saison est la sagesse, et mieux que n'importe quel discours. Si l'imbécile persistait dans sa folie, il deviendrait sage. La connaissance diminue à mesure que la sagesse grandit. Plus vous en savez, moins vous en dites. La douleur est la porte d'entrée vers la sagesse et vers la vérité. La sagesse vient de l'expérience. L'expérience est souvent le résultat d'un manque de sagesse. Pour tout ce que vous avez manqué, vous avez gagné autre chose. Et pour tout ce que vous avez gagné, vous perdez autre chose. Si vous réussissez à vous juger correctement, alors vous êtes en effet un homme de vraie sagesse. Nous serons connus pour toujours par les traces que nous laissons. La fonction de la sagesse est de faire la distinction entre le bien et le mal. Le talent, c'est comme le tireur qui atteint une cible que les autres ne peuvent pas atteindre. Le génie est comme le tireur qui touche une cible que d'autres ne peuvent même pas voir. La vraie sagesse n'est pas la connaissance de tout, mais la connaissance des choses dans la vie qui sont nécessaires, qui sont moins nécessaires et qui sont complètement inutiles à savoir. Les mots doivent être pesés, pas comptés. Avant de parler, écoutez. Avant d'écrire, réfléchissez. Avant de dépenser, gagnez. Avant d'investir, enquêtez. Avant de critiquer, attendez. Avant de prier, pardonnez. Avant d'arrêter, essayez. Avant de prendre votre retraite, épargnez. Avant de mourir, donnez.